Kalitang Atul Bihari Vajpayee amahang ke thegarni aphan Good Governance Day pu hokponsi rongkhang along riarlo breakjam kaching thura sayamo ke claim ke patang pon tang an ason pen eson MP Horen Singh Bihari Dengpen ingpu ponsi raraphan hodai pon Kedamtang mati jong ni phaing ko rapho arni rongkhang along riarlo tami pen eson kaching thura sayamo ke claim pon ke patang tang ason an MP Horen Singh Bihari Dengpen ingpu ponsi raraphan hodai pon lo MP Horen Singh Bihari Dengpen breakjam kaching thura sayamo eson penason ingpu ponlo lason si chekso pathua klamalong open stage langkang tangalang roya dolong Borthol HS school building waiting shed hitia hemso hehui MP Horen Singh Bihari Dengpen ingpu ponsi rarphan hodai dekanglo Bangso porahur doloni chekso arong along setami don pharo isirap ho ahem tu natuma phan ration card setami MP Horen Singh be ake joy pen ron tekang Bangso mayalong don plia ahem tu natum breakjam rachari asong along chi OC BJP asong along chi pa ok don thulo Lapen non nangile ji ni phain koraner cap arni rongkhang MSC cup angdung kiti ka pathu ponji hanloki stadium along setami MP Horen Singh be ka homri paduramsi Nogang district ahoy lapen West Karbianglong district ahoy rong setami ka homri paduram thulo BJP Central Committee atumpen ka cheparai pon Kalitang Atul Bihari Vajpayee amahang ke thekarni aphan Good Governance Day pu hok ponsi rongkhang BJP Mandal Committee atumpen chepatir bi ponsi sai ke claim ketang anason nili pen ingpu ponsi rarar deng khodai tekanglo Lapen pini ke keme pik arnilo athe Christian adhorom kire matum anke arni ke the mate hempu Jisu amahang ke thegarni katalon ponarni lasinili MP ahin pen arni ke the hir jumi akardom pajiolo Lapen ningkan kime hir jumi akardom setami kadu kabe arara phan pajir ponlo upasi MP Horen Singh be pheran ke atuma thengno ningje Committee pen sia directive dolo je Kalitang Atul Bihari Vajpayee itu Bharat Pradhanmantri lo alang liam hang ke thek arni asi soal ni phan ke Good Governance Day pusi irpon lo sila soal ni bang ke rata phan ka panong hem punon dolong punon school hem punon open stage punon ke tang hem long sido pute rata phan hodai nang pusol ni ke pula so party pen isia program selam si so teng pen dak five nong rongkhang mondol committee tum pen chelang si pini check so long open stage si ingpulo son thak si dak Borthol weekly market long tame market set hum thom ingpulo la pen dak dolong la non itu ada prong la dolong tha ingpulo la pen school higher secondary classroom room pli tame tang HCP ni inaugurate kuri elo kasi labang ke pini pen bangke rat pansio dalo rat homporti lo kasi pini ani ke mayor ni lapen borden ani ke mayor ni ke the ani si lahai asai ke deng long pon ni limitang tame iningkang sam dolo lapen rong khangara lapen Karbiang long ra pan tame nang litum bangso media hoi pen li kadu kabe Kristana Korting jir pan tame happy merry Christmas bangso akadom pa jil lo napen ke wagi non ningkan kimi so sengkan kimi ahut tame Karbiang long alu mon sam ke padoveri non te mon sam pen kam jam ke claim long tame katora katiku ka pin pen morning la 2022 bangso ningkan bangso warsai bangso por ke long ni pansin ni li al long tame jor dom Dong kamu kampen Wiki Bay Karbiang Long Live